Nihin Bawipa thangṭhatnak hmun ah a rak chuak khomi zumtu nulepa, unau le fale vialte nan hmai ah dir in Pathian thawngṭha chimphuan khawhnak caanṭha ka hmuh caah hin a hmasa bik ah Pathian ka thangṭhat. A rak chuak khomi nan dihlak te cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei. Nihin ah chim dingin kaa thimmi le cun nan hmai ka vun rel dingin ka vun i timhmi Pathian bia ka vun rel colh lai. Hmun hnih ah a si i hmunkhatnak cu phungthluk bia a ngan 14 a hmi 34 zawn kha a si lai. Miphun a lianhnganhtertu cu dinnak a si. Sualnak cu zei miphun paoh caah ningzahnak a si. A pahnihnak cu Hebru a ngan 11 a hme pasarih chung kha a si lai. Noah kha a hmuh khawh lomi hmailei thil kongah Pathian nih ralrinnak a pek tikah cu ralrinnak bia a theihtertu cu zumhnak a si. Pathian bia kha a ngaih i lawng pakhat a ser i cu chungah cun amah le a innchungkhar kha him tein an um. Cuticun a zumhnak khan vawleicung mi vialte cu an palh ti kha a langhter i zumhnak thawngin a rami dinnak kha Pathian sinin a hmuh. Zumhnak thawngin a rami dinnak kha Pathian sinin a hmuh. Pathian nih a bia kan relmi kan dihlak caah thluachuahnak a thar in kan pekpiak ko seh. Amen. Nihin ah hin tlangtar bantukin hun chim ka duhmi cu miphun a cawisangtu cu dinnak a si ti hi a si. Phungthluk bia a ngan 14 a hme 34 ah khan kan hmuhmi cu miphun a lianhnganhtertu cu dinnak a si tiah a um i English in ka zoh tikah a lianhnganhtertu timi zawnte kha exalt tiin a um i righteousness exalt a nation ti si. Mah khakha exalt timi hi cawisan ti lei in a sullam vun i lak ah hin a khing a zaang deuh rua tiah ka ruah i cucaah cun miphun cawisangtu dinnak timi hi hun chim ka duhmi cu a si. Dinnak timi biafang cu hrilhfiah vun i tim ahcun a sullam tampi in chim khawh a si men hnga. Miphun cio nih dinnak tiah a sullam an i hrilhfiah ning anmah le an nunphung an hmuh ning cio an chimmi zong aa dang men lai i cun ram pakhat uktu nih a sermi a suaimi phunglam zulh ning te i dinnak timi zong hi a sullam an i dang cio kho men. I sihmanhsehlaw nihin ah hun chim ka duhmi cu thawngṭha nih thawngṭha bia nih a kan chimmi dinnak kong lei deuh hi hun chim ka duh i Thawngṭha nih a timi cu zumhnak thawngin hmuhmi dinnak ti deuh hi a si. Kan Baibal chungah miding tiah kawh hmasa bikmi cu Noah a si. Genesis a ngan paruk a hme pakua le pahra kan rel a si ahcun Noah cu miṭha a si i amah lawnglawng cu cu caan ahcun Pathian lung a tongmi a si. Pathian he hawikomh in a nung tiah kan hmuh. Hika zawn ah hin Noah cu miṭha a si timi hi English le Kawl Bible ahcun Noah cu miding a si tiah an ṭial cio. Noah was a righteous man ti a si. Noe di phyohmat dawtu phi. Ti. ti kha Kawl Bible nih a ṭialmi a si. Cucaah cun kan Bible ah hin miding tiah kawh hmasa bikmi cu Noah a si. Cu Noah cu cu miding a sinak miding sinak min a putnak le cu dinnak a cohlannak cu atu i Hebru a ngan hlei khat a hme hlei a hme pasarih ah kan hmuhmi zumhnak thawngin a rami dinnak cu Pathian sinin a hmu timi zawn te kha a si. Noah chan ah hin Pathian nih vawlei a zoh tikah a ṭha hrimhrim ti lo ti kha a hmuh. Zeicah ti si ahcun minung cu an dihlak in sual in an nung tiah Genesis a ngan paruk a hme 12 chungah khan kan hmuh. Cucaah minung cu an dihlak in hrawh a timh hna i asinain Noah le a chungkhar cu a khamh hna. Hika zawn ah hin zei ruangah dah Noah thengte hi Pathian nih hin a thim hnga? Zei ruangah dah Noah thengte hi Pathian nih a chungkhar he hin a khamh hna hnga ti hi biahal awk lo hi a ṭha lo. I cu kong cu nithai i zing i kan vun relmi Hebrew a ngan 11 a hme pasarih ah hin tawi ṭung in fiang te ṭung in a vun ṭialmi kan vun hmuhmi cu a si. Ka vun rel ṭhan hmanh lai. Noah kha a hmuh khawh lomi hmailei thil kongah Pathian nih ralrinnak a pek tikah cu ralrinnak bia a theihtertu cu zumhnak a si. Pathian bia kha a ngaih i lawng pakhat a ser i cu chungah cun amah le a chungkhar kha him tein an um. Cuticun a zumhnak khan vawleicung mi vialte cu an palh ti kha a langhter i zumhnak thawngin a rami dinnak kha Pathian sinin a hmu tiah kan hmuhmi a si. Hika zawn ah hin a biapi deuh tiah ka ruahmi pathum pali tein ka vun chimh hmanh lai. A pakhatnak ah Noah nih hin a hmuh khawh lomi hmailei thil kong ah Pathian nih ralrin a pekmi kha a zum a timi a si. Noah nih hin a hmuh khawh rih lomi thil, a thluak nih a banh lomi thil, hmailei ah a cang hnga dingmi kha Pathian nih a chimh tikah, Pathian bia a theih tikah a zumh khawh hi a makmi cu a si. Zei ruangah dah a hmuh khawh lomi thil hmailei i a cang hnga dingmi hi Noah nih zumh khawh kan ti si ahcun Noah nih a mit in a hmuh lomi Pathian a zumh caah a si. Cucu Noah a zumhnak a bunhnak cu a si. Minung hi an dihlak in hrawh awkah ka ruah cang. An dihlak in ka hrawh hna lai, zeicahtiah vawlei hi sualnak an tuahnak mi in a khat cang, tiah Pathian nih Noah a chimh tikah hin vawlei cungah a um bal rih lomi thil a si. Noah nih a mit in a hmuh bal rih lomi, a ton bal rih lomi thil kha Pathian nih a chimh tikah hin Noah nih cun a zumh. Cu bantukin nihin ah hin hi kong ah zumhnak he pehtlai in hun chim ka duhmi cu Kan hmuh bal rih lomi, kan ton bal rih lomi, kan hngalh bal rih lomi hmailei thil kong Pathian bia nih a kan chimh tikah hin ah a cang bal rihmi si lo. Kan ton bal rih lomi si. Hi bantuk hi cu a cang theng lai lo tiah ruah sual a fawite, zumh lo sual a fawite. Vawlei ah a rak cang cangmi thil, hmuh cangmi thil, kan ton cangmi thil tu khi zumh i foih deuh in kan ton bal rih lomi thil zumh lo khawh hi kan nunnak ah hin a fawi ngaite ti kha hun langhter ka duhmi a si. Sihmanhsehlaw Pathian bia nih hin fiang tein a kan chimh komi cu ni ni khat ah a cang te ding kha a si. Phungtluk bia ngan 14 hme 34 chung i a caang hnihnak kha zoh hmanh u. Sualnak cu mi zei paoh caah ningzahnak a si a ti kha mu. Kha sualnak a thli tein kan tuah ko hnga. Asinain cu nih cun ningzahnak hi a kan phanhter rih lo. Cucaah cun hi thil ka tuah ruangah hin ningzahnak hi ka cungah a phan te lai lo tiah kan ruah men lai. A si lo. Kan ton rih lomi thil kha kan ton te dingmi kha a si. I a pahnihnak ah Noah nih Pathian bia nih vawlei a hrawh lainak kong ralrinnak a hun theih tikah hin ṭihzahnak le upatnak a ngeih. Kawl Bible te ka vun rel ṭhan hmanh le mah zawn te ah khan bia deih do ya do kha chau yun yu te do sei si yue. He was moved with fear mirang in an ti. Pathian nih vawlei kha sualnak ruangah ka hrawh lai tiah a chimmi a theih tikah ṭihnak upatnak a ngei. Mah cucu Noah a zumhnak cu a si. Pathian bia a theih tikah aw cuticun maw a si cuticun maw a can te lai ti kha ralrinnak ṭihnak upatnak kha Noah nih a ngeih ee. Cute zong cu kanmah caah thazaang ah i lak ding ah a ṭha rua tiah ka ruah. Pathian bia kan rel tikah Pathian bia nih a kan chimhmi kha khan kan thinlung chungah ralrinnak maw, ṭihnak maw, thinphannak maw ngeih ding zong kha hi nih hin a kan cawnpiakmi a si. A pathumnak cu Noah cu Pathian a zumhnak nih nawl a ngeihter timi a si. Pathian bia kha a ngaih i lawng pakhat a ser i cu chungah cun amah le a innchungkhar kha him tein an um tiah a ti. Pathian nawl kha a ngaih i lawng pakhat a ser i cu chungah cun amah le a chungkhur kha him tein an um. Tlang khat te hi a si. Asinain hi tlang khat te hi kum za le kum 20 a rau ti si. Noah nih Pathian bia a vun theihmi cu aw a si tak mu a ti i a cohlan i a vun zumh tikah cu Pathian bia Pathian nawl cu a ngai i lawng a sak. Noah nih lawng a saknak kong le a sak ning kong tu cu ka chim ti lai lo. Detail in theih nan duh si ahcun Kentucky ah Noah lawng kha va zoh te ko. I Noah nih Pathian bia a theih tikah a zumh i cu Pathian bia cu a ngaih i kum za le kum 20 chung a chungkhar a nupi le fale an luatnak hnga ding caah he tiah lawng a sak. Zeidang a rian le zeidang biapi a chiahmi vialte kha a kaltak i Noah nih kum za le kum 20 chung a chungkhur khar himnak caah Pathian bia ngai in lawng a sak ti kha kan hmuhmi cu a si. Cucaah hin hin a kan chimhmi cu zumhnak kan timi ah hin nawlngaihnak kha a ra chihmi kha a si. A palinak cu Noah a zumhnak nih vawleicung mi vialte cu an palh ti a langhter. Sualnak, ṭhatlonak, thinlung rawhralnak vialte kha Noah nih Pathian a zumhnak le Pathian nawl a ngaihnak in a doh, an palh ti kha a langhter. Noah nih lawng a sak ka hin mi nih an nihsawh ti si. Mihrut a si lai tiah an ruah ti si. Hebrew tuanbia tuanphung an ngeihmi pakhat ahcun Noah nih tlang cungah lawngpi cu sak i darkhing nganpi a ser. Zing ah voikhat, chun ah voikhat, zanlei ah voikhat. Cu darkhing cu a tum i Pathian nih vawlei a hrawh lai, nan sual i ngaichih u tiah a au lengmang. Asinain mi nih cun an zoh i an nihsawh. Mihrut tiah an ruah. Pathian bia cu ni nikhat a caan a za ti tikah a hung tling taktak i Noah le a chungkhar cu lawng chungah him tein an um i a dang mi vialte tu cu ti chungah an thi dih. Noah nih a zumhnak kha nawlngaihnak in a hun tuah tikah cu a tuahnak nih cun sualnak kha a doh. Hihi sualnak a si timi kha a langhter. Hika zawn ah hin kannih ca zongah vun i lak awkah a ṭha tiah ka ruahmi cu Pathian bia kan ngaih tikah Pathian bia kan i nunpi tikah cu nih cun vawlei sualnak a doh. Vawlei ṭhatlonak kha a doh. Mah cucu zumhnak a si ning te cu a si. Cucaah cun mah le mah vun i check awk zong hin a ṭha ngaimi cu kei ka zumhnak nih hin sual hi a do maw? Khondem a tuah maw ti kha a si. Pawngkam i a cangmi ṭhatlonak, sualnak, Pathian duhlonak thil kha kan zumhnak nih a doh lo ahcun amah te a um ko si ahcun question i ngeih ding kha a si. Reverend James Sang Awi nih a lehmi Biahren Thar chungah hi cacang te hi a vun leh ning te ka vun in hrawm hna hmanh lai. Cu zumhnak nih cun a ti, vawlei kha a hlawt i amah cu zumhnak in a chuakmi dinfelnak rocotu ah a cang. A zumhnak nih vawlei a hlawt. Mah cucu Noah zumhnak cu a si. Pathian kan zumhnak nih hin vawlei a kan hlawtter maw? Vawlei a kan dohter maw? Sualnak kha khondem a tuah maw ti kha hi nih hin thazaang a kan pek. Hi nih hin a kan sawmmi zong kha a si. Cun a panganak cu Noah nih zumhnak thawngin a rami dinnak a co. Cucu nihin i kan tlangtar cu a si. Noah cu miding a sinak cu zumhnak thawngin a comi a si. Cu a dinnak cu amah le chungkhurkhar a cawisangtu, amah le chungkhurkhar a luattertu, a himtertu hna a si. Pathian sunparnak a langhtertu a si. Abraham zong kha Pathian nih miding tiah a cohlannak cu a zumhnak thawngin a si. Genesis a ngan 15 a hme paruk chungah Abraham nih Bawipa cu a zumh i cu zumhnak cu Bawipa nih dinnak ah a cohlan piak. Cu bantukin kannih zong hi Pathian nih miding ah a kan cohlanmi kan si. Cuti a kan cohlannak cu Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin a si. Kuat hnihnak Korin ngan panga a hme 21 ah kan hmuhmi cu Khrih cu sualnak zeihmanh a ngei lo. Sihmanhsehlaw kanmah ruangah Pathian nih sualnak kha a hrawmter i cucaah amah he kan i peh ahcun Pathian dinnak cu kan i hrawm ve lai tiah a ti. Dinnak timi hi min sak sawhsawhmi khi a si lo. Reverend Dr. Chan Thawng Lian nih a rak kan chimhmi pakhat cu mipa pakhat nih a fapa fapa a ngei i a fapa upa deuh kha Reverend a sak a ti. A pahnihnak pa kha doctor a sak a ti. Zei ruang ah na fale cu sak hna a ti. Ah, Laimi pawl hi Reverend le Doctor an i sak tuk. Cucaah cun ka duh ka sak ve ko tiah a ti. A hi kan chim duhmi cu min hei sak paoh khin an si lo. Nihin ah hin nang le kei hi miding tiah Pathian bia nih a kan tinak cu min sak sawhsawh ruangah khan a si lo. Jesuh Khrih nih kan sual aa hrawm i cu kan sualnak ruangah cun a nunnak a pek i rai a kan thawipiak i Pathian phung a tlinh i cu Jesuh Khrih a tuahmi thawng cun Pathian nih hin miding ah a kan relh tu kha a si. Cu kan zumhnak thawng cun kanmah zong hi miding ah relh kan sinak a si. Miding tiah coh kan sinak a si. Abraham zong kha Pathian a zumh i cu a zumhnak cu Pathian nih dinnak ah a relhpiak. Noah zong nih Pathian a zumh i cu a zumhnak cu dinnak ah a relhpiak. Cu bantukin nang le kei zong hi Pathian kan zumhnak nih hin miding ah a kan relh cu. Cu miding ah a kan relhnak kan zumhnak cu nihin ah kan chimmi Noah zumhnak bantuk cu a si. Ka vun chim ṭhan hmanh lai. Noah nih Pathian a zumhnak hi a hmuh khawh lomi hmailei thil kong kha a zumh. Pathian nih ralrin a pekmi bia kha a theih i ṭihzah upatnak kha a ngei cu. A theihmi Pathian bia cu a ngaih i aa nunpi cu. Cu aa nunpimi a zumhnak nih cun sualnak kha a do i sual a sinak kha a langhter cu. Noah cu Pathian nih a zumhnak kha dinnak ah a relhpiak. Dinnak a cotu a si. Cu nun cu nihin ah hin a ngei vemi kan si ding ah hin hun sawm kan duhmi hna si. Kan zumhnak cu cu bantuk zumhnak cu a si ti kha hun chim ka duh. Tukum chungah Khrihfabu i kan tlangtar cu tuahnak telmi zumhnak ti a si. Kan zumhnak nih hin cu kan zumhnak chungah cun a um chihmi cu Noah i a zumhnak bantuk khi a si. Nihin ah hin tuahsernak thawngin khamhnak kan hmu ti ahohmanh nih kan chim duhmi kha a si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw kan zumhnak chungah hin kan hmuh khawh lomi thil Pathian nih a kan chimhmi zumhnak aa tel i upatnak ṭihzahnak aa tel i cu nawlngaihnak le zulhnak le nunpinak kha aa telmi a si chih ti kha hun chim kan duhmi cu a si. Nihin kan miphun dirhmun cuanh tikah hin phungthluk bia a ngan 14 a hme 34 hi biakhiaktu a si te lai tiah ka ruah. Kan miphun huap in siseh, pumpak le innchungkhar khar kan dirhmun in siseh, bia a khiaktu ding cu hi phungthluk bia ngan 30 le a ngan 14 a hme 34 si te lai tiah ka zumh. Miphun a lianhngantertu cu dinnak a si. Sualnak cu mi zei paoh caah ningzahnak a si. Kan miphun huap in cawisannak kan hmuh te hnga dingmi cu dinnak thawngin a si te lai. Chungkhur khar le pumpak cio zong nih hin cawisannak kan hmuh khawhnak hnga ding cu dinnak hi si te lai. Cu ve bantukin kan miphun a chiat chuahtertu ding maw, kan miphun ningzahnak a phorhtetu ding zong hi sualnak a si te lai. Chungkhar cio le pumpak cio zong ningzahnak le hmualphonak a kan chuahtertu ding cu sualnak a si te lai. Cucaah cun phungthluk bia ngan 14 a hme 34 hi kan biachattu a si te lai tiah ka ruah. Tukum ah khan Netflix nih Turning Point The Vietnam War timi TV series an chuah. Kei hi video TV zoh hi tu tiang te hi ka ka uar peng ko rih hei ti ko selaw ka zoh peng. Documentary a si i Vietnam ral kong a si. I Vietnam i thlanglei thlanglei Vietnam i an khualipi simi Saigon a rak tluknak kum 50 camtuak ah hi TV series an hun chuahmi si tiah an ti. Mi tampi nih kan theih dihmi si. Vietnam ral ah hin America ram zong biatak tein a rak i tel i minung tampi an rak thi. American ralkap lawnglawng hi Vietnam ram ral ah hin thong 50 le thong 50 le thong riat le 22 220 an rak thi ti si. I atu chan phaisan tuak ahcun 1.3 trillion dollar hi American nih hin a rak hman. Vietnam ral hi kum 20 chung a raumi a rak si. I a biapi bikin chak Vietnam le thlang Vietnam ral an rak i tu i cu ahcun chak Vietnam cu Tuluk le Russia nih an bawmh hna i thlang Vietnam cu America nih a rak bawmh. I chak Vietnam cu communist an si. Thlang Vietnam cu democracy a ṭanhmi an si. An hruaitu hna hi nawlngeitu hna hi Khrihfa lawngte an si. America ram nih a ṭanhmi a si. Kum 20 chung an i do tikah a donghnak ah chak Vietnam nih thlang Vietnam cu a tei. Khuaruahhar ngai a si. Thlang Vietnam cu Khrihfa an si. Khrihfa nih hruaimi ram a si. Democracy a ṭanhmi an si. America ram nih a bawmhmi a si. Asinain an sung. I documentary cu ka zoh ve. Cun Vietnam ral he pehtlai in article tete zong ka rel i cu chungah thlang Vietnam ram an sunghnak hi pathum pali in ka hmuh ning. Cun catialtu zong nih an chim ciomi nihin ah hin vun hrawm kan duh hna. Thlang thlang Vietnam ram an sunghnak a ruang pakhat cu an hruaitu hna ziaza rawk tuk. I ṭhithruainak ah hin corruption a tam tuk. Anmah le anmah i ralnak, i dohnak, i huatnak kha a karh tuk. Pakhat le pakhat ṭhutdan an i cuh, an i that, an i nawng, ṭhutdan an i chut. A pahnihnak cu thlang Vietnam ram i a ummi hna hin hruaitu deuh le nawlngeitu cu Khrihfa an si ko nain zaran santlai lo deuh hi Buddhist an si. Tikah nawlngeitu hriamtlaitu nih khan santlai lo deuh zapi Buddhist pawl kha an hrem hna, an thleidan hna. Pawṭa an phorhter hna, an duh paoh in an ṭhuat hna, an den hna. Cu tikah Buddhist pawl cu an lung a fak i phungki cheukhat hoi hna cu an lungfah tuk ah hin gas datsi an i an i toih i an lu an i toih i anmah tein an i khang. I cu lio i an hruaitu pa a simi a nupi Ngu Din Hnu timi nih cu kong cu hitihin a chim an ti. Ah, khapa kha monk barbecue si ko cu. Cucaah cun a duhmi cu amah bantukin barbecue tuah nan duh ve si ahcun gas le meilah kaan cawkpiak hna lai tiah a rak ti an ti. Cu bantukin an lakah khan pakhat le pakhat cungah an miphun lila cungah biachia holh kha huatnak kha an chim tuk tikah mizapi an lung a fak tuk i a donghnak ah cun zapi nih uktu hruaitu le ralkap kha an ṭanh ti lo. Cun a pathumnak cu Thlang Vietnam cu America nih he tiah a ṭanpi tuk a bawmh tuk tikah hin a donghnak ah cun mizapi nih an hmuh hna mi cu Thlang Vietnam i hruaitu hna le ralkap le rianṭuantu hna hi puppet US yohte ah US cozah i a tunu ah an ruah hna i bochannak pakhat hmanh an ngei ti hna lo. Mah cucu a poi ngaimi khi si. Miphun dang nih maw, midang nih maw bawmh tukmi si khi midang i yohte lawhnak a si. A rak ṭha lei lei lo mah khakha ṭih rak nung ngai. I a palinak cu Ral a domi ralkap pawl nih hin ral an doh hnawhchannak kha an i fiang ti lo. Zei hi dah kan doh hnawhchan? Zei hi dah kan dirpi taktakmi a si? Ral kan dohmi hi thihpi nunpi taktak a si maw ti kha an i fiang ti lo. Cucaah cun raldohnak thinlung an ngei ti lo, lungthawhnak, ralṭhatnak, lungthawhnak kha an ngei ti lo. Anmah lawng si lo. America ram nih a thlahmi ralkap, American ralkap vialte zong nih hin nihin he ral hi zei hi dah kan dohmi si me hi an ti. A donghnak ah cun ralkap pawl lila cungah khan drug hmannak a tam tuk. Ralkap vialte kha ti khan drug an tawng i anmah le anmah hna ralkap hna nih an bawi hna kha an kah hna an thah hna ti bantukin rawhralnak tampi kha a chuak. Cun a donghnak cu thlang Vietnam nih America ram an i bochan tukmi nih khan America ram nih a kirtak hna, a deuh hna. Cuticun thlang Vietnam ram cu an sung. I cu kong ka hei ruah tikah hin Vietnam ral ah thlang Vietnam an sunghnak hi Khrihfa an sinak nih a khamh hna lo. A min kha Khrihfa phung an sinak nih a khamh hna lo. Cun democracy kan ṭanh an ti, democracy kan uar an timi zong nih khan a khamh hna lo. America an i bochan i America nih a bawmhmi hna zong nih khan a khamh hna lo. Dinfelnak an chungah a um ti lo tikah cun an rampi in a tlu ko, an sung ko ti kha tuanbia ah kan hmuhmi a si. Nihin ah hin kan miphun, kan Chin miphun kan sining le kan dirhmun zong hi cuanh tikah hin hi Vietnam ral nih hin tampi lesson a kan pekmi um rua tiah ka ruah ko. Nihin ah Kawl ralkap he kan Chin miphun, kan Chin ralkap an i doh tikah khin Kawl ralkap cu bodah bata an si i kannih cu Khrihfa kan si caah kan tei hna lai tiah khi ruah sawsawh ding kha a si lo. Cun Kawl uknak, Kawlram ralkap uknak cu dictatorship a si i kannih cu democracy kan uar caah democracy min in kan tei lai ti zong hin ruah sawsawh ding hi a si lo tiah ka ruah. Cun ramdang in bawmhnak tampi kan hmuh caah kan tei lai ti zong hin ruah sawsawh ding a si lo tiah ka ruah. Kha vialte kha bawmtu an si, an ṭha tuk ko. Sihmanhsehlaw kan chungah hin dinnak a um lo ahcun teinak timi hi kan hmu lo kho men ti hi kei cu ka thin a phang ngai. I pumpak le chungkhur khar kanmah cio zong hi vawleicung ah ram lianngan bik, ram ṭha bik, ram rum bik, ram fim bik kan um sawhsawh ruangah hin chungkhar kan him lai tiah kan ruah ding a si lo tiah ka ruah. Pumpak cio zong kan ṭha dih ko lai tiah kan fale kan tule hna zong hi kan future zong hi a him ko lai tiah kan ruah ding a si lo tiah ka ruah. Dinnak a ngeimi kan si a hau. Dinnak a ṭanhmi kan si a hau. Miding kan si a hau. Noah nih a ngeihmi dinnak a comi a ngeimi kan si a hau ti kha nihin ah chimh ka duhmi cu a si. Kan hnulei zarh ah khan Alabama ah kan va tlawng ta i SACCF timi South Alabama Chin Christian Fellowship ah kan i va pum. An i pumhnak cu Grace Baptist Church an timi Mirang biakinn a si i cu hna nih cun ṭha te khin an rak cohlan hna i an bawmh hna i an fale zong Sunday school an cawnpiak hna. I kan i pumh lio ah tlangval no te solo sak ka duh a ti solo a sa. I solo a sak dih tikah an pastor pa kha chikkhat te a dir ta ve i tehte khannak bantuk te zong kha bia a hun chim. A timi cu atu i hlasami kha Noah Crosby a si a ti. Keimah zong hi Crosby ka si ve a ti. Hlanlio i hla Khrihfa hla a rak phuahtu Fanny Crosby te chungkhar kan si a ti cu. Fanny Crosby cu mitcaw a si i Pathian thangṭhatnak hla tampi a phuahtu a si. Thongriat leng a phuah i atu Khrihfa hlabu zong ah hin amah hla hi tam bik atu kan sakmi khi a si. Mah cu Fanny Crosby te chungkhar cu dawkaw nihin ni tiang ah hin pastor hna zong an ṭuan rih i an tule hna zong cu biakinn ah tehte in khan i hla an sa i Pathian rian an ṭuan rih ko cu. Ka hei ruah tikah hin mah cu an tupa a min ah Noah tiah an sakmi cu saktlak taktak si ṭung tiah ka ruah. Kha Pathian an rak zumhnak, Pathian rak i tlaihnak kha nihin ni tiang hi an i dirpi. Noah bantukin an zumhnak kha lawng an sak i cu lawng chungah cun him tein an tefa tiang an um hi ta ti kha ka thinlung ah hin a um ngai te. Cucaah cun kannih cio zong Noah nih a ngeihmi zumhnak, Noah nih cu a zumhnak thawngin a comi dinnak, a comi kan si ve cu nun cu ngeih le i. i nunpi hi i zuam cio si ti hi nihin ah kan sawm duhmi hna cu si. Kan chim kan rel Pathian a rem a ṭha tuin kan dihlak caah thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.